Ovo pitanje je papreno. Pitanje broj 5. Zašto pametna djeca često imaju loše ocjene? I nije crno-bijelo, ima tu više stvari. Česti razlog da im nije prioritet. Bave se sa 100 stvari u životu, ne vide neku važnost u školi ili znaju da će sa dobrim ili sa osrednjim ocjenama svejedno uspjeti u životu i onda zašto da se trošim imati sve petice ili neke najbolje ocjene. To je čest razlog. Drugi razlog je puno evidentniji kasnije u školovanju, da li to bilo od 5. do 8. u srednjoj školi ili najčešće poslije na fakultetu, pametna, inteligentna djeca često mogu i dobre ocjene dobivati na mišiće, na silu. Nemaju neku metodu učenja, nego brzo kopčaju i čitaju, zapamtit će to, naučit će to nekako. I to funkcionira super u nižim razredima, kad imamo dosta malo činjenica, informacija za naučiti, kad su lekcije kratke. Može funkcionirati za inteligentno dijete i u višim razredima osnovne škole, ali to najčešće kreće pucat upravo 5. i 6. osnovne, upravo na početku srednje škole, kad se gradivo puno poveća i oteža, pa ne možemo na isti način više učiti, a gdje to sigurno pukne je na fakultetu. I zato nam se desi, pa kako, on je pametan, on je imao sve petice u školi, kako mu ne ide na faksu? Da, zato jer ne ide više na silu, ne ide više ovo bubanje i na inteligenciju, nego stvarno treba kvalitetna metoda ili metode super učenja da se to nauči, a da si ne počupa svu kosu iz glave. Pošalji ovo nekome kome znaš da će ovaj savjet koristiti.